English words for programmers. プログラマー向け英単語。ディスク、disk, disk, disk, ドキュメント、資料、documentation, documentation, documentation, ドメイン、domain, domain, domain, ダウンロードする、download, download, download, ドライバー、driver, driver, driver, Vet, English, just ins and outs.